see on Marika, et sõidab sinna F-i poole. Mis teeme nüüd? Sa tead küll, mis me teeme. Наша кроватка делала шик-шик. Tšau. Mis asja? Välja teed siin või? Maleva päeva läbi, tööpäeva läbi. Meil on puhkus. Ei hakka mitte midagi. Me sõitsime juba sealt minema. Ei. Ma ütlesin ei. Mitte kedagi pole seal. Ei. Homme räägime sellest. Ei, täna enam ei viitsi. Puhkus on. Vaba aeg on. Tšau. Mis tahtsis? Nemad tassid hakata filmid. Issand jumale, mier. Kõik hirja. Iga roi oma koju. Just jah. Homme jälle. Kell 9 patsis. Teeme nii. Vaid. Adios amigos. Homseni.